waziri omukuru w'ekisemi Ezekiel Machogu oibwego kirikiro kibugavana we county ya Kisii asabachori buli bosioniga mumerana mona bamenyi babunchari ange chimisa na somo chobosongo igabana kirigo chikoba korera magendro buna onye buyokoro sichichiro chinyagitari biti chipara chisemi na boigo abana kelia gochia koba gitari geisaine kirara chorwe asabachori bonene buli bosio bakiri babere krifombeta boigo steropole aboba kuligekero kibojumbe babunchari nabarabuni ko bairali bagelio na kweyakere ko kumurikitu Wycliffe Tyson Manyara orobotirwa sinchira yo Wycliffe abamenyi babonjari angechimia inye baikirana asemo chobosongo na kumerana omuwaziri omukuru w'ekisemi Ezekiel Machogu ase egeikarekyo nigo Ezekiel Machogu abaliere eira yogocha kobakorera amagenderero ekero arachorwe buna omugavana Kisii obochori bole bosio bonjari yasuneka tukora aline kurende itiedo ngakitari kusuneyo anene kusuneya ilemeso apart from Rihanna das manasau wanja matoko kwa gavana alisu na kambeke ere force timi abantu b'indwara n'abatemina egense kemo matoko kwa gavana rabeke asumu chucho manene kusuneka no kisha kwa wengine force mwango ile stadi inoje mijia sona tuweka wakora inoje asetore keti kirina kibule miaka na lenga yenga kile tayo kutangasuna ukero siwe yaneka rosunto kabon na sato konye karumu akri chikura betu abere gavana ya Kisii County engineero dege ndogo tabanga ngekoreke kiagare tiba tibuche county njisa ile akore Machogu boigo nabachika gochia koba abanjari egetari geisaine ase county ya Kisii abane mtu aliyera neira aende team nembe yetu mheshimiwa magaro mheshimiwa chimi una tupange te county ni makera ras makere nyomba eno rege tarikiae toto gatena umonjara mano rege tarikia Omurai bw'ikiama kia PDP Chemisi Omingo Magara boigo naikirana ase ababoria bamubwatese Machogu boigo Dr. Fred Matiang'i abagwakiri babere Clifford Mbeta boigo Stella Opole abo bakurigia ekero ky'obubunge bwa bonjari na barabomba yakera ekoko na kitu kingine niko tayari kufanya kazi na kila mwananchi kila bonjari niambie unaona tunaweza kuweka maendeleo kama niko na ndoto kuelekea kwa hii mpango yangu ya kutengeneza bonjari iendelee mokana toro mwaki aiteteria ibina na kore ne binge that shows you ekina takiro kore gasi ingwenye kora no moyo yomo kokomo ndemo fundu oro ni moya kora ko tonya wakati mesega reacting na yale ko mukuri kare tabiza Kuripoti Gatembe kurwa obugatagati bw'omuchi obosongo nje Wycliffe Tyson Manyara.